Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian fasal yang ketiga, yaitu makna la ilaha illallah. Nah, jadi pasal yang ketiga, makna la ilaha illallah. Nah, jadi penting banget kita ketika kita betahlil, kita berzikir, mengingat makna la ilaha illallah. Pinta. Jadi muntung berzikir, hati mengingat makna la ilaha illallah. Ini disebut namanya zikir, zikir tarekat namanya. Jadi sekali lagi, zikir itu ada dua. Ada zikir hasanah, ada zikir tariqah. Zikir hasanah itu muntung haja bezikir, cuma hati mahayabang, hati malamun ka lain. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hati ka lain terabang, anu, layaunya. Itu hayalnya. Muntung la ilaha illallah. Nah, itu ngarannya zikir hasanah ngarannya. Nah, zikir hasanah itu dapat pahala, guru. Insya Allah dapat pahala. Gitu. Nah, yang langkar itu bukan zikir hasanah, adalah zikir tariqah. Zikir tariqah itu muntung la ilaha illallah, hati ingat makna la ilaha illallah. Nah, jadi munnya hati kada mahayabang, hati ingat lawan makna la ilaha illallah, itu namanya zikir tariqah. Tariqah. Nah, zikir tariqah itu bukan semata-mata dapat pahala. Zikir tariqah itulah yang mampu memberasihi hati dari ria, ujub, sum'ah, pamalar, penyarikan. Gitu. Itu dikikisnya oleh zikir la ilaha illallah. Gitu. Cuma hati umpat mengingat la ilaha illallah. Gitu. Jadi kalau bahasa ulun sama ini, jadi antara muntung lawan hati ini dua badasanak. Gitu. Gitu. Ibaratnya hati ini ketua, muntung ini wakil ketua. Ibaratnya hati ini nah presiden, berarti muntung ini wakil presiden. Nang dua ni munnya baik, baik nang lain. Muntung lawan hati ni munnya rusak, rusak yang lain. Nah, gitu. Nah, oleh karena itu muntung ni nah mudahan berzikir. Hati ini mudahan bepikir. Iya, ujar di dalam tafsir, ujar ulama tasawuf, az-zikir wal pikir nggih yusilani, atau pakai isim fa'il, musilani ila rabbi. Zikir dengan pikir itu maulah wasil kepada Tuhan. Jadi munnya zikir haja, cuma pikir kadada, anu, kada wasil. Anu, kita kehilangan batis sabalah. Ibaratnya urang bajalan tu kan ada kalau dua batis, batis kanan lawan batis kiri. Ibaratnya batis kanan tu hati, batis kiri itu muntung. Nah, dinta. Nah, jadi zikir dengan pikir. Nah, pikir tu apa, guru? Pikir itu dipikirakan apa arti la ilaha illallah. Nah, dinta. Jadi mudah-mudahan berkat belajar subuh ini dari zikir hasanah, mudahan naik kepada zikir tariqah. Amin. Mudahan nang ini nang maulah wasil. Wasil napa? Hati tu namunnya berasih, wasil ngarannya. Munnya masih penyarikan, masih pamalar, nggih, belum wasil ngarannya. Nah, jadi buah daripada zikir itu bukan semata-mata ingat haja. Buah dari ingat itu nah, mudahan penyarikan hilang, pamalar hilang. Nah, dinta. Kaya apa caranya? Muntung la ilaha illallah, hati mengingat apa makna la ilaha illallah. Mudahan ditolong, insya Allah. Gitu. Arah bakijim gitu nah. Urang bakijim-kijim tu sebenarnya handak manimbulakan makna la ilaha illallah tu. Karena munnya muncilak gitu, anu, pisang timbul. Pisang sudah, basusun sudah. Pisang, anu, sumangka, anggur gitu tuh. Jadi la ilaha illallah tuh pisang jadi tiring tuh. Nah, dia tuh. Jadi bawa bapijim ja, bawa bapijim. Nah, kita lihat makna la ilaha illallah itu ternyata ada dua. Nomor satu, menurut ulama mutaakhirin, yakni ulama sebelum Imam Nawawi dan sebelum Imam Rafi'i. Nah, mutaakhirin itu kita garisi, pian ganti, itu tersalah. Tersalah apa? Tersalah citak, tersalah katik. Nang bujurnya menurut ulama mutakaddimin. Mutakaddimin tu nang tadahulu. Kalau mutaakhirin tadudi. Anu tapahurup, anunya tapahurup. Anu citakannya tu nah dibagusakan tulisannya. Lah, nah ini pang jadi mangaji-mangaji ta. Jadi ilmu ni bagus datang diliwat guru daripada membacai kitab saurangan. Kaloko kitabnya tasalah citak. Ya Allah, al ilmu min afwahir rijal khairun minas suhufi. Ilmu datang di muntung guru. Al ilmu min afwah, afwah tu mulut, pamun, pamun. Al ilmu min afwahir rijal, ilmu datang di muntung guru itu khairun minas suhufi, lebih bagus daripada ilmu nang datang dari kitab nang bacai saurangan. Kaloko kita baca saurangan tasalah. Aku ja membacai nang paham-pahamnya ja, nang kada pahamnya ja kusarahkan ka musannif. Kasian nang pahamnya tu tasalah paham. Nah, itu bahaya ta. Gitu. Anu tabaca kitab urang bahari, sakalinya tamakan gagat. Tamakan gagat, lalu batitik jadinya. Bacaannya lissaimi farkhatan, jar. Sabit bagi urang puasa itu dua anak ayam. Padahal bacaannya bukan farkhatan, bacaannya ha puang, farhatan. Bagi urang puasa tu dua kegembiraan. Lalu sidin tu hari-hari munnya bebuka puasa Ramadan dua ikung anak ayam. Isuk hari dua ikung pulang anak ayam. Rupanya ada habaib singgah bebuka di langgar situ. Jadi jar habaib, "Oh, anak ayam kah?" "Inggih, Bib ai. Kami hari-hari kaya ini. Karena ujar arwah guru kami, meninggal rupanya sudah. Ujar arwah guru disunatkan berbuka puasa itu dengan dua ikung anak ayam. Karena ada hadis Nabi, lissaimi farkhatan." Nah, jadi ujar Habib tu, "Mana kitabnya?" Lalu dibawaakan. Oh, tasalah. Tasalah apa? Tasalah titik. Titiknya tu gin dimakan oleh gagat, lalu putungan betitik. Aturnya ha puang, ha muhmalah, bukan ha mu'jamah. Nah, dinta. Ha, jadi bahaya gitu ta. Bahaya. Gitu. Cuma kada jadi masalah pang bebuka masalah anak ayam lah. Masalah mamahamnya nah. Gitu ta. Yang parah lagi bebinian bacai saurangan. Sembahyang subuh lawan laki, tuntung salam mencaluk ka tapih laki. Saban subuh tu, munnya tuntung salam mencaluk ka tapih laki. Ujar nang laki, "Napa nih, Ding, saban subuh nih, tatalu subuh sudah?" "Ulun nih, Ka ai, ada tabacai kitab Malayu ja kitabnya." Nah, dinta ta. Jadi ulun lihat sunat setiap subuh itu mengucup jakar. Nah, coba ulun, jar laki, ambilakan kitabnya dulu. Diambilakan ai kitabnya, nah, nah, abahnya, nah, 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 Melayu, nah. Nah, nah. Lain susunan ulun, lain. Nah, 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 bacaannya. Sunat setelah sholat subuh mengucup jakar. Ulun abahnya ai munnya mangucup rasa kada, rasa igat. Jadi mun kada kawa mangucup, menjapai barang. Mengulai-ngulai barang. Mengucup kada wani sudah. Nah, dinta ujar nang laki bungul. Bungul ikam umanya ai. Itu lain mengucup jakar, bacaannya mengucap jikir. Jua tasalah membaca berarti kan jadi bahaya jua lah. Bahaya. Bagus, alhasil sama ini ja. Anu, jangan kada beguru itu nah. Jangan kada beguru. Sekalipun kitabnya malah Melayu, jangan kada beguru. Itu ibaratnya kita jadi guru jua, jangan sebuting kitab haja, carii murajaah, carii kitab-kitab lain. Jangan nang ini aja, yang benang, "Ya Allah, ya Rabbi, nah laduni, nah laduni." Kalau kau sasat urang kena gara-gara saurang, jangan diutaki saurang, jangan. Umpat pendapat-pendapat, sarah-sarah, pahaman-pahaman urang bahari. Urang bahari itu pintar-pintar. Gitu ta. Urang hati berasih-berasih gitu ta. Anu, kita maumpati urang bahari ja bawa mutalaah. Ini kaya belajar tauhid nih. Nah. Buka Fathul Majid, buka kitab Kifayatul Awam, buka kitab Hudhudi, buka kitab Dasuki, buka kitab Fathul Jawad, buka kitab Tuhfatul Murid. Hanyar malajarakan Malayu kitab tauhid. Paham ai kalo? Nah, ini tetap murajaah, jangan kada sing murajaahan. Kaina mamaham saurang. Ya nang umat sasat tu. Gitu. Apalagi nang dilajarakan masalah Nur Muhammad, masalah hakikat diri. Nah, tu hati-hati banget gitu ta. Hati-hati banar gitu ta. Kalau kau maada-ada gitu nah. Maada-ada gitu ta. Itu nang bahaya ta. Itu bahaya. Nah, pian ganti mutaakhirin tu ganti mutakaddimin. Mutakaddimin tu apa, Guru? Yakni ulama sebelum Imam Nawawi dengan Imam Rafi'i. Nah, kita rancak menyambat namanya salaf. Salaf. Lain salafi, lain. Nya ada salaf, ada salafi. Nang salafi itu nang tadudi wayah ini. Nah, dia tu salafi. Yang keluar dari ahli sunnah wal jamaah itu sudah musyawarah ulama sadunia. Di antaranya yang menghadiri Habib Umar, Habib Ali Al-Jufri, ulama-ulama Mesir, ulama-ulama Turki, ulama-ulama Pakistan. Sudah, sudah, coba pian buka HP. Buka HP. Nah, jadi Bahsul Masail sepakat yang dibahas itu masalah aliran nang tadudi ini. Ada namanya salafi takfiri. Takfiri itu artinya kaffara yukaffiru takfiran, salafi takfiriyun. Artinya salafi nang satumat-tumat mangapirakan. Dikit-dikit kafir, dikit-dikit bid'ah, dikit-dikit sasat. Nah, itu sudah dirapatakan ulama sedunia. Sedunia pang. Itu kada betaha lagi. Gitu ta. Napa kesimpulan? Itu keluar daripada ahli sunnah wal jamaah. Coba buka HP pian. Wah, ini zaman HP lah. Zaman informasi, zaman di tata. Jadi sudah dibahsul masailakan di antaranya yang hadir itu Habib Umar sama Habib Ali Al-Jufri, ulama Yaman, ulama Tarim, dan ulama-ulama nang lain. Nah, dinto. Jadi sudah dibahas dinto. Jadi ada perbedaan salaf dengan salafi. Jadi salafi takfiri itu sebenarnya bukan salafi, ngarannya salahi. Salahi, salah. Salahi, bukan salafi. Nah, sama itu aja. Anu, umpat urang banyak aja lah. Mudahan surga aja berataan. Kada mungkin pang urang banyak nih sasat. Ya Allah, gitu ta. Umpat urang banyak aja. Siapa urang banyak? Syafi'i, Maliki, Ahmad bin Hambal, Abu Hanifah. Keempatnya ini adalah ahli sunnah wal jamaah. Mudahan paham, insya Allah. Pian carii aja ke benua mana aja, pasti nang ampat ngini nah. Imam-imam mazhab Syafi'i, Maliki, Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal. Jangan keluar pada nang ampat ngini. Gitu. Mudahan paham. Gitu. Kalau tauhid, jangan keluar pada nang tiga. Siapa ta? Nggih, yang tiga itu Abul Hasan Al-Asy'ari, Abul Mansur Al-Maturidi, dengan Muhammad bin Yusuf As-Sanusi. Ada namanya Tauhid Sanusiyah. Nang malajari sifat 20. Nah, sifat 20 itu Tauhid Sanusiyah. Imam Sanusi itu Ahlul Bait. Imam Sanusi itu buka kitab di Dasuki. Imam Sanusi itu buyutnya Nabi kita Muhammad, juriatnya Nabi Muhammad, keturunan Nabi kita Muhammad. Nah, di tata. Jadi anu Abul Hasan, Abul Mansur dengan Syekh Imam As-Sanusi. Nah, dintu nang tiga gitu. Nah, kalau tasawufnya jangan keluar pada Imam Junaidi Al-Baghdadi, Abu Qasim Junaidi Al-Baghdadi lawan Abul Yazid Al-Bastami lawan Syekh Abdul Qadir Jailani. Tasawufnya jangan keluar pada itu. Mudahan kita selamat dunia akhirat. Amin. Nah, itu tuh penting banget, ta. Penting banget dijaga. Nah, sudah. Makna la ilaha illallah itu ada dua bahagi. Nah, dua aja. Yang banyak tuh ulama mutaakhirin gini di bawah. Kalau ulama mutakaddimin itu maknanya dua aja. Nah, jadi nang ada di Fathul Majid, nang ada di Dasuki, nang ada di Kifayatul Awam, Hudhudi, Tuhfatul Murid, itu hampir-hampir mereka memaknai la ilaha illallah itu umpat ulama mutakaddimin, ulama bahari, ulama salaf sebelum Imam Nawawi, sebelum Imam Rafi'i. Apa maknanya? Dua aja. Satu, mustaghni kulli ma siwah. Yang kedua, muftaqirun ilaihi kullu ma ada. Gitu ta. Ka Tuhan satu, ka kita satu. Taraki satu, tanazul satu, naik satu, turun satu. Nah, di tata. La ilaha satu, illallah satu. Jadi dua. Nomor satu dulu. Mustaghnin an kulli ma siwah. Nggih, terkaya Allah, sugih Allah. Sinnya itu lil mubalaghah. Artinya kada behajat banar. Kalau bahasa kita sugih banar. Allah Ta'ala itu sugih banar. Allah Ta'ala itu kada berhajat banar an kulli ma siwahu, daripada setiap sesuatu makhluk siwahu selain Allah. Jadi sekali lagi, Allah Ta'ala itu kada berhajat lawan kita. Sugih kada Allah? Sugih. Bahkan yang sugih hakiki itu Allah. Sugih hakiki itu Allah. Gitu tuh. Tidak ada yang sugih kecuali Allah. Gitu tuh. Sugihnya kita muqayyad. Sugihnya kita disugihakan. Baik sugih harta atau sugih ilmu. Baik sugih zahir atau sugih batin. Anu disugihakan. Gitu tuh. Bahkan kita jujur, kita ini semakin sugih, kayaknya semakin behajat lawan urang. Banyak diisi mobil, berhajat lawan supir, berhajat lawan tukang mandii mutur. Banyak diisi anak. Ya Allah, banyak diisi anak, berhajat lawan tukang gaduh di rumah. Cobaan kada dicariakan, cagat rambut bini ke atas. Kaya kuntilanak kaya lagi. Maras bini, cariakan nang umpat maharagu. Gitu. Urang sugih apa ada? Nang kaya Raffi Ahmad tuh. Dua anak, dua ikung tukang haragu. Nah, urang baduit. Itu tuh. Nang susah ini munnya banyak anak, ya nang ayunan tuh betahar ka jurang. Ayunan tuh besusun itu nah. Inta. Jadi tangan kanan sebuting maayun, tangan kiri sebuting, batis sebuting. Gitu. Tuh urang bahari ini tuh. Urang bahari racap banget. Gitu. Racap banar pang, dada ulahan, baanak ja hidup. Gitu. Jadi tangan kanan maayun sebelah, sebuting, batis sebuting menonjol gitu nah. Banyak banget anak. Gitu. Rumah halus. Anak munnya guringan sudah, ya nang laki bakuriak tuh, "Ding, jarat aku." Dijarat pang. Jadi saban malam tuh guring ditunggul bajarat sama itu nah. Kada lagi guring barabah. Banyak banget tampahannya sudah. Nah, itu tuh kisah urang bahari banyak anak. Gitu. Rumah halus, anak banyak. Nah, gitu. Kan? Gitu. Jadi kadada nang sugih. Jadi semakin sugih sebenarnya semakin bahajat. Ganal rumah sidin. Bus batu bara. Ganal rumah sidin. Pembantunya aja jadi rumah berapa ikung? Ada tukang sapu. Munnya saikung haja tatangis pembantu. Napa jendilanya kebanyakan? Mangancingi jendila tuh, membuka jendila subuh tuh sampai ke tengah hari. Kena pulang langsung kena mangancingi pulang sampai ke sanja. Dimapa kada tatangis pembantu. Gitu. Belum lagi nang di dapur, belum lagi betetapas, belum lagi nang anu kambang di muka rumah nang di padu itu nama nang marapiakan bonsai kah. Nah, itu bah pian semakin sugih, semakin bahajat lawan urang. Cubaan kadada beisi pembantu, biar banyak bisi duit, tetangis. Pembantu aja tetangis. Nah, dinta. Jadi sugihnya kita, sugihnya kada hakiki. Nah, jadi sekali lagi, yang sugih itu Allah aja saikong. Nomor dua, wa mubtakirun ilaihi kullu ma adah. Nah, ini tanazul nih. Ini ke kita nih. Berhajat. Mubtakirun itu jar ablagu minal fakir. Kalau fakir itu kan berhajat. Kalau mubtakir berhajat bener. Karena wajan ifta'ala itu di kitab Sharaf lil mubalaghah. Artinya berhajat benar. Ilahi, ilahi Allah, kullu ma adah. Seluruh makhluk selain Allah. Sabab dengan musabab, keduanya berhajat kepada Allah. Gitu ta. Jirim dengan a'rad, keduanya berhajat kepada Allah. Gitu ta. Kita nih, lawan karakter kita berhajat kepada Allah. Berhajat lawan Allah. Gitu ta. Kadada nang kada bahajatnya. Bahajat sabarataan. Jadi kadada satu urang pun nang luput daripada iftikar kepada Allah. Karena munnya kada berhajat, inya jadi Tuhan kena. Nah, gitu ta. Jadi oleh karena itu, mudahan jangan pacul di hati kita berhajat lawan Allah. Amin. Mengapa Allah garingakan kita? Supaya kita berhajat lawan Allah. Timbul doa, ya Allah sehat, ya Allah panjang umur. Ya kalo? Nah, itu tuh timbul ya Allah ta. Timbul iftikar ta. Gitu ta. Susah. Urang susah dengan urang sugih itu yang mana yang hati paling dekat dengan Allah? Urang susah atau urang sugih? Bededekatan hati lawan Allah nah. Kira-kira urang susah siapa? Urang susah. Gitu ta. Mengapa gerang urang susah? Karena urang susah itu munkasiratul qulub, urang nang pacah hati. Ya kalo, lihat Karun. Karun itu dekat dengan Allah ketika sugih, ketika susah. Susah. Sa'labah, Sa'labah. Waktu sugih kah, waktu susah kah yang dekat dengan Allah? Susah. Nah, gitu ta. Itu tuh mengapa kita si sugih mun kawa diulah susah. Kayapa guru sugih diulah susah? Sugih diulah susah tuh dalam artian satu, duit tuh jangan dipalarakan. Duit itu dibawa basadakah. Itu ngarannya dibawa susah. Cuma sebenarnya urang basadakah tuh kada susah pulang. Pulang. Bahkan itu pulang amalan menambahi rejeki. Itu tuh. Nabi kita Muhammad tuh. Ulun umpat batakun lawan Nabi kita, lawan pian nah. Nabi Muhammad tuh sugih kah susah kah? Ayo. Nabi Muhammad tuh sugih kah susah kah? Nabi Muhammad tuh sugih iya, susah iya. Bujur kaduanya. Ditata. Nggih, Nabi itu kan ada ganimah. Ganimah. Nabi Muhammad itu ada fai. Ada perbedaan ganimah dengan fai. Kalau harta ganimah itu harta nang imbah perang itu nah, no, itu. Itu nah, itu ngarannya ganimah. Kalau fai, fai itu urang nang kada perang. Nang itu nah, nang bandira menyerah, bendera putih, damai, damai, kada bakalahi. Nah, dinta. Nah, itu dapat hartanya disebut namanya fai. Kalau fai bukan ganimah. Kalau ganimah itu di kitab itu bagi lima. Bagi lima. 4/5 lil guzat, bagi yang berperang. Ya kah? Nah, sisa berapa? 1/5. 1/5 kan 4/5 disisihakan. Sisa satu per, nah, 1/5 itu bagi urang berlima. Termasuk, nah, kena, ya, nang masuk ke Baitul Mal tuh. 1/5 tuh ngarannya khumsul khumus. Khumsul khumus itu artinya 1/5 dari lima tadi. Khumsul khumus. Nah, dia tetap untuk kemasalahan anak yatim, urang miskin. Nah, masuk di situ tak. Bujur ai inya kada umpat perang, cuma hak ada. Nah, beda dengan fai. Kalau fai itu bukan ganimah, itu seberataan milik Allah, milik Nabi Muhammad. Itu di kitabnya kan kada perang. Jadi tasarah Nabi Muhammad ke mana menggunaakan nih. Nah, gitu. Ke mana menggunaakan itu? Tasarah Nabi kita itu namanya fai. Cuma Nabi Muhammad nih imbah dapat harta ganimah, imbah dapat harta fai, situ sini dibagi Nabi nah. Nah, sampai-sampai sahabat tuh ada nang maras. Ada urang memberi Nabi Muhammad, cuma diimit ulih sahabat. Tahulah diimit lah? Tunggal ikitan, karena munnya diunjuki Nabi, diunjukkan Nabi, selesai. Hari itu Nabi kita dibagi Nabi. Itu, rupanya Nabi tahu. Ujar Nabi, hartaku jangan diimitakan. Sini. Nabi Muhammad tuh kada menyimpan harta sampai tapamalam, kada. Hari itu dibagi Nabi no, hari itu tuh. Itu. Cuma Nabi pang lah. Itu tuh Nabi. Nabi itu tawakalnya tuh kuat. Nya tawakal manusia tuh bertingkatan jua. Ada tawakal burung, ada tawakal anak lawan kuitan, ada tawakal urang mati lawan pemandian. Kan berarti tawakal tuh berbeda sama itu. Jadi munnya berbeda, kita kada kawa menuruti sidin. Gitu teh. Jadi abah guru, sidin tuh makam wali. Di rumah aja bagana. Itu tasbih di tangan. Cuma anak bini makan, duit di tangan. Kalau kita kada wali, jangan maumpati tasbih jua di tangan. Napa nang datang? Bini bamamai. Jangan. Nya ada makam tajrid, ada makam kasbi. Ya kah? Ada bubuhan ashabus sufah, ada bubuhan Abu Bakar Umar. Nya dinto, nya ada anunya. Ada kan itu. Tasawuf itu bukan melajari meninggalakan dunia, kada. Tasawuf itu melajari kita meraih dunia, cuma dunia untuk akhirat atau dunia menolongi orang ahlu tajrid. Pian tuh nah bisi anak, anak pian masuk pesantren. Nah tuh anak pian ngarannya makam tajrid. Ikam nak ai jangan bepikir cari duit, abah aja cari duit. Ikam menghafal aja, belajar aja sampai alim. Gitu. Biar abah jadi tumbal. Biar abah jadi hantu. Biar abah ka pahumaan. Gitu. Gitu. Cuma abah sembahyang aja pang juhur asar jua. Munnya kada sembahyang asli hantu kita. Nah, dinta. Jadi betunggal nak lah, ikam bujur-bujur mengaji nak lah. Bujur-bujur mengaji, biar ja abah malam siang cari duit nak ai. Ikam bujur-bujur siang malam nuntut ilmu. Han. Jadi ada makam kasbi, ada makam tajrid. Nya sama ita. Sama ita. Munnya makam tajrid disuruh beusaha, ya nang mahapal kada ngangaruan kena inya. Belajar kada ngangaruan inya. Tahu do nang tarasani duit banyak nyaman. Ya nang mahampas kitab tuh ampas aku, aku aja begawi aja jar. Nah ya teta. Dinta. Biar ja inya mengaji betunggal, kita aja maungkusi anak. Anu dinta tah. Anu, mudahan anak cucu kita beilmu, beilmu, amin. Nah, dinta. Jadi sama itu. Jadi alhasil seluruh makhluk berhajat lawan Allah. Allah kada berhajat lawan kita, kita yang berhajat lawan Allah. Selesai. Allah berhajatlah lawan sembahyang kita. Allah berhajatlah lawan iman kita. Allah berhajatlah lawan puasa kita. Allah berhajatlah lawan haji kita. Allah berhajatlah lawan jakat kita. Ujar Tuhan, ikam sembahyang kah kada sembahyang kah? Aku jar Tuhan kada papa. Yang rugi ikam, yang beuntung ikam. Man amila salihan falinafsih, wa man asa'a fa alaiha, laha makasabat wa alaiha maktasabat. Nah, gitu. Hidup munnya berbuat baik untuk diri saurang jua, hidup mun kada berbuat baik buliknya ka saurang jua. Mudahan paham. Bukan bulik ke Tuhan. Tuhan mustagnin. Tuhan sugih. Gitu. Tuhan kada berhajat lawan iman kita. Kita yang berhajat beriman kepada Allah. Tuhan kada berhajat lawan sembahyang kita. Kita yang berhajat sembahyang ke Allah. Cubaan kada sembahyang, cubaan. Cubaan kada beriman, cubaan. Mudahan paham insya Allah. Allah tuh kada berhajat lawan kita. Kita coba kisah ini. Di dunia ini nih, di dunia mana banyaknya orang kafir lawan orang beriman? Kira-kira, kira-kira aja nah, kira-kira. Kada aku menghitung juga kita. Nggih, nang lima benua nah. Nang Asia, Afrika, Eropa, Australia, Amerika. Nang benua lima nah. Benua lima tuh Amuntai. Benua lima nah, nang lima, nang benua Asia, benua Afrika, benua Eropa, benua Australia, benua Amerika. Nah, nang lima ini kalau dikira-kira mana banyaknya orang kafir lawan orang Islam? Ulun yakin banyak orang kafir. Satu. Kita cari pulang Islam. Kita cari pulang orang Islam. Kira-kira mana banyaknya orang nang maksiat, beiman maksiat lawan beiman taat? Kita jujur aja. Kira-kira banyak maksiat. Kita aja ingkul Inggris. Mudahan dosa diampuni Allah. Itu tak. Belum nang Inggrisnya. Ini hanyar ingkul Inggris. Gitu tak. Han. Banyak maksiat. Nah, ulun terbaca di dalam tafsir, mengapa banyak kafir pada beriman? Mengapa banyak maksiat pada taat? Dua hikmahnya. Satu, Tuhan hendak menunjukkan ke kita bahwasanya Allah kada berhajat lawan iman kita, Allah kada berhajat lawan taat kita. Lau, lau, seandainya Allah berhajat ke kita, Allah berhajat ke taat kita, pasti Allah jadiakan banyak napa? Banyak beiman. Kan Tuhan berhajat. Yang kedua, hikmah yang kedua, Tuhan handak manyugihakan urang beiman. Tuhan handak manyugihakan urang taat. Umpat betakun, rambutan hanyar kaluar lawan rambutan sudah baladung. Tahu baladung? Betahar. Tahu betahar? Ya baladung. Anu banyak-banyak. Kira-kira rambutan tu munnya hanyar kaluar sakinditnya berapa nah? 10.000. 10.000 sakindit, uma mau bepala banget. Itu gin nang hijau-hijau halus-halus masih diputik urang sudah. Kalau kada nang mangidam jar. 10.000 harganya. Hanyar kaluarnya masih saikit. Sudah banyak rambutan hulu hilir. Singgahi ha. 10.000 saapa nah? Ampat kindit ke lima kindit kah? 10.000. Asyai'u idza katsura rakhusa wa idza qalla ghalla. Sesuatu itu munya sadikit mahal. Sesuatu itu munya banyak murah. Berarti iman lawan kafir yang mana murah? Iman lawan kafir yang mana yang murah? Kafir. Mengapa jadi murah? Karena banyak. Berarti yang larang iman. Mudahan beiman. Kadada urang yang sugih kecuali urang beriman. Ya, innamal ganiyu fid dunya wal akhirah huwal mu'minuna billah. Urang yang sugih dunia akhirat adalah urang beiman. Beiman. Nah, itu beiman. Nomor dua, nomor dua. Yang kedua, menurut ulama mutaakhirin, anu dibagusakan lah. Tadi kan tapaling tah. Menurut ulama mutaakhirin, ulama tadudi, yakni ulama sesudah Imam Nawawi dan sesudah Imam Rafi'i. Ulun menyambat ngarannya khalaf. Jadi ada salaf, ada khalaf. Khalfa itu di belakang. Di belakang tuh tadudi ngarannya. Nah, jadi ulama mutaakhirin garis miring ulama khalaf setelah Imam Nawawi, Rafi'i. Makna la ilaha illallah ada beberapa makna. Nah, ini nang banyak nih. Banyak makna la ilaha illallah, lebih pada 10. Nah, apa makna di antaranya? Nomor satu, la ma'buda bihaqqin illallah. Tidak ada yang disembah sebenarnya kecuali Allah. Gitu. Mudahan jangan tasambah selain Allah. Amin. Kita hamba Allah, bukan hamba uang. Munnya hamba uang berarti ngarannya hambawang. Tahu hambawang lah? Hambawang tuh dicium harum, imbah dihiris bapira. Tuh hamba uang. Yang dilarang tuh cinta lah, bukan dilarang beisi. Nabi Sulaiman sugih kada? Nabi Sulaiman sugih kada? Yang dilarang itu cinta duit, bukan dilarang memiliki duit, bukan dilarang bepangkat. Nabi Daud raja kada? Nabi Daud raja kada? Yang dilarang itu cinta anunya, anu cintanya, cintanya. Cinta. Karena cinta harta itu kena maulah maksiat, maulah korupsi, maulah mencuntan, maulah kulir besadakah. Karena cintanya itu bukan dilarang memiliki, yang dilarang itu mencintai. Nah, sama itu. Jadi la ma'buda bihaqqin, jangan betuhankan pangkat, jangan betuhankan duit. Itu ta. Jadi pangkat duit jadi berhala nang kada karasaan. Itu ta. Guru, maminandui urang cinta duit kayapa? Urang maminandui cinta duit tu kada ngalih kada, munnya kahulu kahilir mencari duit, bajuhur kada, baasar kada, tu cinta duit ngarannya. Munnya bajuhur baasar haja berarti urang tu kada cinta duit. Mudahan paham. Nomor dua, la maujuda bihaqqin illallah. Tidak ada yang maujud sebenarnya kecuali Allah. Urang bahari ma fi qalbi illallah. Tidak ada di dalam hatiku kecuali Allah. Urang bahari ini nang kawa mamanaakan. Kami belajar babul badal. Badal tu mengganti. Badal tu mengganti. Badal, badal, badal. Nah, itu mengganti. Jadi kayapa caranya sesuatu yang dilihat diganti? Sesuatu yang dilihat, nang kecungkungan ini, nang kecungkungan ini, nah, ini jadi mubdal minhu, diganti, diganti, mubdal minhu, diganti. Lawan apa mengganti? Lawan nang kada kelihatan, yakni Allah. Gair ganti dengan gairullah, ganti dengan ainullah. Dinta suhudul kasrah lil wahdah, memandang yang banyak, mudahan ingat nang satu. Amin. La ilaha illallah, tidak ada yang maujud kecuali Allah. Mudahan ditolongi. Amin ya Allah. Jadi munnya ada urang mawada saurang, ada urang mahinaakan saurang, ada nang maulah masalah hidup, termasuk umpama memikirakan penyakit di awak, ayu pang dinapi-napiakan pang, dinapi-napiakan. La maujuda bihaqqin. Kita belajar kalau wahdaniyat. Wahdaniyat itu apa artinya? Isa. Wahdaniyat itu satu. Munnya ditimbulakan nang lain, dua ngarannya. Timbulakan pulang nang lain, tiga ngarannya. Satu aja. Wahdaniyat itu ada tiga. Wahdaniyat fil af'al, wahdaniyat fis sifat, wahdaniyat fil dzat. Paham ya lah? Napiakan perbuatan, napiakan sifat, napiakan diri. Tidak ada yang memperbuat kecuali Allah. Tidak ada sifat kesempurnaan kecuali milik Allah. Tidak ada zat yang wajibul wujud kecuali Allah. Kita ni ada ai, cuma asalnya kadada. Kita ni ada ai, cuma macangan kadada. Kita bahari kadada kalau sebelum lahir. Dan kadada jua kena imbah mati. Mudahan sehat panjang umur. Kita ni nasyan mansiya. Ampun maaf nih lah, ampun maaf. Ni kita ni kena sanasib lawan arwah Datu. Datu kah Tatung kah? Kita ni jujur nah, Idul Fitri lawan Idul Adha nang tailangi kubur siapa? Tailangi kubur kuitan. Bisa tailangi kubur kai, munnya kuitan masih hidup. Nah, kuitan mairit anak. Kuitan mati, saurang baanak pulang. Saurang pulang mambatak, mambatak, mambatak. Anak mailangi kubur. Kubur kai, kayapa kubur kai? Haul jamak haja jar. Anu di sini sampai ai ke sana jar. Han. Dinta. Jangan det, apalagi Tatung. Kuitannya si Datu. Jadi kita ni nasyan mansiya, lupa dan dilupaakan. Cuma kita kada berhajat jua lawan diingat urang. Nang untung tu dasar urang alim, nang kaya Datu Pelampayan, ya kah? Diziarahi urang, dihauli urang. Kita ni alim kada. Mudahan anak cucu ingat lawan kita. Coba pian pikirakan. Anak, nang hadir ini bapikir nah, pian adalah bisi datu? Nah, pertanyaan, adalah tailangi kubur datu? Munnya ada bagus ai. Sama itu aja. Berarti kaina pun kita macangan jadi datu. Gitu. Jadi sama ini aja, tidak ada yang maujud kecuali Allah. Pana akan sifat, pana akan af'al, pana akan diri. Nah, dinta. Kemudian la maqsuda bihaqqin illallah, tidak ada nang diunting dimaksud sebenarnya kecuali Allah. Mudahan ditulungi ikhlas. Ya kalo, awal Allah, akhir Allah, huwal awwalu, huwal akhiru, huwal zahiru, huwal batinu. Kita ini terkadang awal ini Allah, cuma akhirnya nah biluk kiri, nah biluk kanan. Asalnya dulu lillahi ta'ala dahulu. Sudah nang bajalan dah mulai tahu di duit. Nah, ayu, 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 ayu. Masihlah Allah diunting, masihlah Allah. Mudahan di hati kita tidak ada yang dituju kecuali Allah. Gitu ta. Kecuali ini nang bebacaan di muka ni, nah, mudahan istiqomah lurus. La ma'buda bihaqqin, la khaliqa bihaqqin illallah. Tidak ada yang mencipta sebenarnya kecuali Allah. Kemudian la razika bihaqqin illallah. Tidak ada yang memberi rezeki kecuali Allah. Guru berusaha itu ikhtiar. Dengarakan ulun. Ikhtiar memberi bekas kada memberi bekas. Ulun ulang. Ikhtiar, usaha, memberi bekas kada memberi bekas. Tidak memberi. Seandainya usaha memberi bekas, urang begawi seberataan sugih. Adalah urang begawi kada sing sugihan. Malam, siang, siang behuma. Ka pahumaan tu pian, masya Allah, sampai membawa lampu strongking. Bahari nang bakumpa tu kan lampu strongking kalo ngarannya, nang basumbu tu nah. Salon dua bigi, ragum-ragum di darat, di pahumaan, bamagrib kada, baisa kada, hantu gin bukahan. Saurang jadi hantu. Hantu aja takutan di saurang. Nah, itu ta. Itu ta. Asyarru minas syaitan man yu'inu syaitan. Sepaling jahat dari syaitan, orang yang menolongi syaitan. Ya nafsu kita. Kada gegampangan, ya Allah, ya Rabbi, gitu. Kada sing sugihan. Mangaji, mangaji. Cangkal mangaji. Adalah kada alim? Ada. Ada. Nah, berarti menunjukakan usaha itu kada memberi bekas. Yang maulah sugih itu adalah Allah, bukan si usaha. Cuma usaha itu sabab lorong sugih. Jangan jua kada bausaha. Cuma munnya sugih jangan tatuhanakan usaha. Kena sombong, kena pamalar, kena kada ingat Tuhan. Unda bausaha nih jar, kada tahu Tuhan. Sama doktor, doktor itu maubati, yang menyembuhakan. Berarti munnya kada sembuh jangan doktor ditampiling. Doktor tu maunjuki ubat haja, yang menyembuhakan Allah. Nah, dienta. La nafi'a bihaqqin illallah, tidak ada yang memberi manfaat kecuali Allah. La darra bihaqqin illallah, tidak ada yang memudaratkan kecuali Allah. La rafi'a bihaqqin illallah, tidak ada yang mengangkat derajat sebenarnya kecuali Allah. La mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Apalagi sambungannya tu? Apa di ujung tu? Wala yanfa'ul jaddu minkal jadd. La yanfa'u zal. Nah, la yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Itu ada dua baris. Baris fathah dulu. La yanfa'u zal jaddi, tidak memberi manfaat akan orang yang sugih. Dengarakan orang sugih. Tidak memberi manfaat zal jaddi minka ai indaka, di sisi Engkau ya Allah. Al jaddu fa'ilnya la yanfa'u, ulih kasugihannya. Jadi urang sugih tidak meambil manfaat dengan kasugihannya di sisi Allah. Yang memberi manfaat itu Allah, bukan kasugihan. Ada baris yang kedua, jid pulang. La yanfa'u zal jiddi minkal jiddu, al jiddu. Tidak memberi manfaat akan orang yang cangkal. Kalau jid cangkal, kalau jad sugih. Tidak memberi manfaat akan nang cangkal di sisi Allah, menurut Allah, kacamata Allah, Ulih kacangkalannya. Jadi kacangkalan tidak memberi manfaat kecuali Allah. Kasugihan tidak memberi manfaat kecuali Allah. Cuma jangan kada cangkal, jangan kada bausaha. Itu namanya hakikat. Kemudian pasal yang keempat pada kandungan la ilaha illallah. Mudahan sehat, panjang umur, mudahan ketemu bulan Ramadan, mudahan ketemu bulan Syawal, mudahan anak cucu kita salih salihah, mudahan yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa. Ighfir lana ma madha ya wasi'al. Ya Rabbi bil Mustafa. Ighfir lana ma madha ya wasi'al. Rabbi fanfa'na wahdinal husna matihim wa amitna fi wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat.